Iwe Karungi. Tuura. Ninkweta noyanga. Eh? Zirakuka. Wampurira. Ojuga kusiime tumbafu. Harungi wange hariho ekitenso eki naateekateeka omu mutima gwangye omu, niinyenda kitensize nkikore ebya Ruhanga. Kitenso ki maama? Ebya Ruhanga ngu mbure yambuzabuza obwongo bwangye abutwire tibukukora gye. Nyowe maama te nkamutegiize eky'esente kyarema then hati arimu naayozya emotoka ya taata Hati niinyenda okwate etafaari ogyozye iwe origisiige wakireeba? Hati shi oku akwiza naaza kwebuuza omwana onu agamba ngu ayozye emotoka yangye ngigye kwekushusha mbwenu ekyo tarakimwangire? Kwonka nooreeba maama reka ngu akarema kari ak'esente naaza kugyenda ninkutaho oburyo bwona nyowe eitaka ringi ndebukure yoona naagisuka nawe taata yaamwanga nikwo bwatamwanga akaba. Mbwenu taaza kugira ngu yaamwangira tiyasiimuura motoka ye hoona ku arakahurira ngu naamukunda Nangwa aho iwe ekikuru kora ekyo iwe ekikuru Dadi yaahuumwireho omu nju. Shwari yabyamire iwe ekikuru kora ekyo yaakwimuka Noomanya reka ntoorere aha. Hati muzigire omu muryango ogwa kuri omu maisho. Kubanga ku ndaatoorere hanu, naabaasa kundeeba ndikuringuriza hariya aha nshonda kandi hati Gyenda kare. Hati reka ngyende ntoorere aha nyebuzabuze nk'otari kyo ndikuza kukora. Rahuka. Tukanyete muzeeyi agye. yagira ngu emotoka yagyuza omu omucuucu niho wagushukaho aho. Byaruhanga! Byaruhanga! Ija! Ija hanu! Emotoka nagyozya yoona yaaba nk'omujungu. Eh, abajungu nibashwa bati? Eh, ebi n'ebiki? Aha. Iwe wabitaho nu. Egyo emotoka nyowe nasiga nagyozya yabonera. Eh, okay. Leeta ekitambaro osiimuure, leeta ekitambaro osiimuure. Rahuka, rahuka. Oh. Hoona bwe ku wagyozya ogwo omucuucu tiyagwa? Eti emotoka owagishukire omucuucu we n'oha? Mushika wangambira ngu wagyozya yashusha n'abajungu hati abajungu nibashusha bata? Emotoka nagyozya yabonera. Omwana ogwo n'omucuucu ninga niiwe waaba nookwata omucuucu orikugushukyeera. Basha ogwo omucuucu gwaruga. Manyoko. Ejo ninye ntuura ninkwongyera mbaga nihahana enzuro nyowe omu maisho. Omushoki ogubaho nakomoka omuzoha. Tokushwana nokushwana oiza nombuuza embaga. Izo nogarama byokurya nogarama koko no yari notekateka ngu niwa niwa hangiri kurnesi byaranga ko wambera byantanga eh koza spu nje ko tine mbo Mane pare zantiziyo ziho kamyura. Kyankikweta kushutama hinu kuri gazeta mara. Osi osi nyongeze gye. Zireeta ozite omu bafu kumanya oku ozinyunguze maranga gwe. Noronda kungambira nyowe. So wamuteera amaizi omu kinabiro? Naruga kugateera ezo saaha. Wakyehabura. Wangi. Mwanteerera amaizi omu kinabiro? Karungi yagateera. Kwonka ti karungi kya Byaruhanga eki kiro. Byaruhanga ka noshusha ou naaba ninta orikurya amaizi omu kinabiro namureeba abyamire hare ahansi y'akati. Kwonka karungi noomanya ngu nyine puraani. Nyine puraani Byaruhanga ahu ahikire andemiize. So ku yaaza kunaaba naaba naateeka esente omu nshaho. Ewe nomureeba bwira? Hati naanye ndakuheereza puraani. Kukira ekigwezegyeire. Tiwagira ngu kigwezegyeire? Namutsigaho ahabyame. Kigwezegyeire mbwenu. Hati nanyenda tukwate esente tuzite omu nshaho. Wesi obu yaakuba yaagyenzire naza kuzironda zibe nayiija nazironda nzibure. Tugire ngu Byaruhanga niwe yaaziiba. Kureka ipantaro atakagiire omu kunaaba. Kwonka shi taranshaba Iwe osya. Iwe gireete. Naakwirukanka ngiiheyo taata Mbwenu nimba namara kukikwasiza akiiza akashanga esente zitarimu nka Byaruhanga twazimutiire omu nshaho naija kukibinga. Osya. Omwana naaza kuzisiiba. Kwati kuyareeba so yiiza orugabe ekyo kyabyama. Yamara kumanya ngu yamwiba. Nomwana nakumbira. Eh, aka nakakorya kokuhererekayo. Oje kunaza kumara mukunda. Muri yo kuyakuba ariho maze kuntaka kwiba mukunda. Konka mwesha nakugira nazitamugira kandi tino wandeba Kandi ninza kugeza okuchamisiza nti wakira kuchaba ekishuma. kandi tiyakugira. Za gurupu zimbe ninkugambira nikiteekwa kugyenda. Nyowe ninza kugambira mwana takuza kubanga naza kukibinga. Kiine makuba kakye. Aa, kasi kukisha kigwezegiire. Kyokukyareba so yahika. Aa. Konka nari bakutebya zindi sitore. Tata nabasa kuza akatushanga turi mu turi omuri ebi akagira akatushenga akatugwamu kare. Ubwo takarugira omu kinabiro. Nangubwira kimwe. Kayikiriza omuntu na. Wangi! Wangi! Enkaito zawe de nazita nazita hanuya haha debaho ntusiika ahansi y'enanka y'ekitanda mba nazisimura nkaziteeka. Nikyo tokukireeba iwe ogume ohamire nangwa otakuza n'okuteekateekaho mwana omubwire Ruhanga niwe yaziine. Nca noneho kwa yanje sente za zirimo kataro. Tinkakwasa ebintu Karungi niwe wazaye. Mugende mucekinge omubaga zanyu. Umwe niho wazitora akatubwira abantu batatu. Utubona mwana cekinga omubaga Omu nshaho yanje harimu emitwaro 5. Okamazima omushaija we Wawe atakukiri. kandi leeta empare leeta empare aha. Hati sizaze. Zaziri omuri egisi. Nimwe zaba ziri. Nitwija kugiramu omushuba omunju omu. Egi niyo wozwire dadi. Mame nitwija kugiramu omushuma. Mwenu nimwenda kumuzana akatemba. Mbwenu mazima omushaija we. Ashe empare nerya esente. Ha, kazitamu kare. Mukwate sente zimwayiha omu nshaho omu muzigaruremu muri muzimbe. Omushaija ekyokumanyisa niki? Omushaija kwihonshera nonyiho watata ndakwibe. Nakukuzaara karungi ogu. Cekinga omubaga yawe niwe cekinga omu yawe mureke kunzanisa. Nduni ngenda Karungi eshaza. ogu ashomere yaheza amazima omushaija arakwibire. Mame nongyera ngu nyowe ncekinga omubaga. Bona amazima noncekinga. Sente zoine nezangye. Zazahi. Sente zoine nezangye. Egi empare kanusha. Kanuho n'okuruga omu kinabiro eshaaha ezi esente zazahi. Hariho embebe yazitwara. Hariho katwara amafuuni aha yaza omu nshaho yihamu esente. Takunshobera mwami. Empare kanusha niyo wozwire. Nintwara sente ziri omu nshaho ninsiga eza akatabo kawe ka banka nkiine. Esente Ninga wazeeba ezinkubikiire omu tiziri motoka. nk'ezi woine omu nshaho. Ona amazima nyowe nimbaasa kukwiba. Haza nituza kuzaarukwamu omuze. Nambwenu ekyana eki kya Ruhanga nikibaasa kwija kuba ekishuma. Byaruhanga ku abyami hariya yarugayo yarugireyo. Nyowe tingumire haaha ahu wagyera kunaaba ngumire kuriya eruguru nayeheta oku ow'ekiyungu tinkaamanya ekiro. Gyenda oreete ebaaga ya Karungi ei arikubiikamu engoye. Rahuka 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 eshaaha zansiga. Reka kunzaanisa. Mwayenda ngu mube munzingiira, niinyenda kugyenda eshaaha za. Nyowe nacekingamu esente tizirimu ndade kuri nazitwara kuri ninkugambira nyowe tihaine esente ezi nareeba since morning. Hati niinyenda ngu. Ngicekinge mazima. Niinyenda ngu. Reeta eshaho egyo turebe. Nyowe omwana wangye takiibaga. Reeta eshaho egyo. Reeta eshaho ya Karungi. Busha nokwata omu nshaho y'omwana w'omwishiki? Twende kwetegyereza gye. Eh, wakuba ozitiire iwe na nyoko niinyenda mu checking karungi omu mabeere omu nyama tumanye sente zange. Eh? Hoona tizakwezire nk'omwe omu mabeere mbwenu omwana wangye esente yazitanga. Atukangumira hanuya wanshanga na hina hina narugaho nagyenda. Mwete na kya Hati notekyereza ngu oziine esente ezo ngu? Nyowe nyowe tikugira nti hine owunkumanya oziine kwonka nyowe kuwaheza kugyenda omu kinabiro ndeeba Byaruhanga yashuuma yaza Hati niinyenda ngu iwe na nyoko omu dakiika ezi ibiri mweshotinge mumpe esente zangye. Aishuya nyowe Empare niyo egi. Wahurira? Yeshotinge na Karungi twaba turi abantu bashatu. Nyowe ngumire omu kinaabiro noogira ngu owaatwara esente aho n'oha? Nomanya mwami, reka tu wakyekingire Karungi, reka tukyekinge na Byaruhanga. Arahi? Kora ekyo kuri nonkorera ekyo okanyanguhiza. Mbwenu mwete. Ati mbwenu mwete. Iwe oyete Byaruhanga. Eki eshangwa oriyo oziine ondeebe. Mbwenu iwe nootekyereza ngu esente ezo zaatwarwa kuri ati iwe waaziihamu? Noomanya ngu nooza kuhemurwa busha? Kwonka kuri nooteekateekyera ekintu nk'eki. Ebintu ebi nyine byona nooyenda kuhemurwa emitwaro etaano? Ashukuru waagimbuza nkagikuha. Kwonka buzima noondeeba ndikubaasa kukwiba? Sente zaawe ezi mbiikire eziri aha Naakubuuza. banka Hati ndakwibire? niinyenda ngu ompe advice. Esente ezo iwe na Karungi ka nimugumire omu nju omu, nimugira ngu zaaza nkahi? Nyowe tinkumanya esente ezo ahi zaaza. Mucekinge mukwate esente zangye muzimpe. Yahanga sente esente za mwami wazitanga. Enki? Sente za mwami wazitanga ari omu nshaho nikubuza ngu eki. Sente shi nyowe yatakampiire sente. Iwe ezi wiiha omu nshaho ozikwate ozireete. Eki nshaho nyowe naagimpa hika nantakondize mpare. Karungi twomire naraba. Nyowe namureba yaraba obwo yatora ko oba yanaza kukora eki nyowe ku yagaruka tinkumanya nabasa kuba tinkumanya oba nyowe namureba kwonka nyowe nareba ya obu obyamire tiwimuka okaraba okashuuma kuriya oba waba nokushesha waba nokukora ki. Nibwo yazitwara tokukireba. Reka kunanka kunzorora n'ebiiso reero n'okushokyerera ki nkugambiire obukungu obu nkugambiire ngu noija kuzarukamu omuze gw'obushuma. Kwonka shi. Aho hariho solution eha? Ninyendaga kugyenda. Kandi manya mbaba Karungi namucekinga. Tucekinga na Omanya ngu ekyatsigara mwena naaza kubajuramu ebijwaro ebi mujwire aha mubaze mumpe sente zangye. Twacekinga Karungi reka tucekinge Cekinga hoona omanya waziha omuri ecekinga hati kuza kuteganisa Otakusiiba omuri eki? Cekinga. Omushaija ariho nayenda kugyenda. Niinyenda kugyenda mwecekinge mumpe sente. Sente bashaija mwe. Kuko zirwoka. Nyine ezi nshaho zaragiiremu sente ezi. Kye ye yecekinge. Ah, tiwakireeba mwami? Tiwakireeba? Tiwayereba? Yaba amaze kwitisa omwana wangye sitaane we. Kuteera omwana wangye obushuma atakiibaga. N'okukikushare. Hati onehaka nakikubanza Nkugambire banza nti maguru. nkugambire nti byaranga byatandika yaaba omushuma. Za gurupu ezatandikire. Hati nozikwata kintu zezi zibambaguza. Mwami nkugambire ngu ngu Byaranga nakutureterera. Obukungu obu oyegire. Ah. Hati mbwenu tokura ngu omwana wangye yaaba yaarugwamu na na nyina naarugwamu. Hanu bakanzumagura ori aho oine esente kwonka byahangana ogye eby'okukora birimu. Nyowe omwami muteere. Nyowe wataaha nayija kumuteera. Toikiriza nkamuteera n'obu oraabe oriho. Hati omushuma noobiika kugira ota? Kuza hanu bakanzuma ori aho obiikire sente mbwenu obu ozibiikire ngu babanze banzumemu. Kwonka tokura ngu Byaruhanga akuturetere. Byaruhanga tihaine kirimu. N'emirimo takigikora. Tihaine kirimu. Ah! Mbwenu obwo naaba nahika hi kureeba buzima nibaza kunanga omwana wangye ngu n'omushuma gw'omushuma. Mbwenu karungi tokureba ngu twahona. Mazima karungi kwiha ngu zaata okiibaga. Kwiha nshwerwa omusha ogu tinkiibaga. Kwonka gumira aho mpaka. Akakitwara aheeru obundi akakiteera. Noshanga nibakukiteerera omu maisho gaitu. Bakukiteera aha kibunu. Omweta ki? Mbwenu nogira ngu akyamushemeza kugira ngu aibe esente ze? Hati we yaamushoma yaamumarayo.